Nii, Tartu Tamme kapten Tauno Tekko lõid ise kolmandat mängu järjest värava, aga see vist täna väga palju rõõmu ei paku, sest kõvast lahingust hoolimata punktid ette. Jah, no kõigepealt penalti kohtal väga, väga üllatavad kolm mängu järjest penalti, nii et ma ei tea, kas üldse varem juhtunudki on. Nii. Aga kahju tõesti, no, see mis ma arvan, et mäng oli, et me ei olnud nii, et nüüd Flora täielikult domineeris ja me nüüd kaitse issime. Nii, et, kuni 2-1, nii ma arvan, et oli väga, väga võitluslik mäng ja oli näha ka Flora sellist paanilise hetked, et nii-öelda küsiti juba palju veel mängida on kohtuniku käest, on ju selliste, et Vassilja seal püüdis rahustada mängijad, et tantsime kõva-kõva lahingu, aga mulle tundus, et lõpus, kuna nende füüsiline vorm on niivõrd palju parem, siis nad suutsid jääda rahulikuks seal, hoida palli üleval ja lõpus oli kavasime mängu eest, tuli veel kaks tükkina. No teisel poolel läksin väga tuulises ka, teie õnneks see tuul oli tagant ja tegelikult tunduski, et pärast seda 1-2, noh, ütleme, suutsite Florat ikkagi väga närvilisena hoida ja kõik oligi lahtine sisuliselt kuni täiesti lõpuni, kui nüüd Flora nüüd kaks tükki siia lõppu veel lõi. Ja täpselt niimoodi, et no eks võibolla oligi, et kui Flora 2-0 juhtis, loodisest mängi näha on tehtud, on ju, ja tuli üks vära mitte milleski ja eks nad läksidki natuke närviliseks ja meil oli selline tuhk kohe tagant, on ju, lisa power selline, on ju, ja sealt see oligi tingitud. No kas see sinu penalti eel ka õiglus võidutses, sest vahetult enne nõudsite väga palju seal suluseisu Flora teisele väravale ja siis saite penalti, kus ka võibolla noh, mitte maailma kõige selgem viga oli. Jah, kui sa nii ütled, et seda suluseid eks ise ei näe, nii, väljak klikka vaata, püüad ju oma poolt nii-öelda hääletada, nii, et meil oli õigus, nii, et jah. Ja nüüd edasi ka väga palju lihtsamaks ei lähe, kalender teile üldse kohe armu ei anna, tihe graafik tuleb, milliste ootustega nendel mängudel vastu lähete? Ega siin ei ole midagi, no mäng korraga ja ikka punktide peale, et kindlasti tahame võita võtta, et jah, on rasked mängud, aga see on jalgpall ja pole midagi teha. Aitäh, Tauno, selle kõva lahingu eest, soovin edu!